Бӕлӕстӕ дидинӕг калынц, фӕлӕ се ппӕт нӕ. Лыгкъалиуты обӕуттӕм кӕсгӕйӕ адӕмы зӕрдӕтӕ сриссынц. Уалдзыгон рӕсугъддзинадыл сыл ӕппындӕр нӕ фӕзынд. Уый нӕ, фӕлӕ йӕхицӕн зын чи нӕ кӕны, уыцы адӕм дӕр ма сыл сӕ быроны дзӕкъултӕ баппарынц. Афтӕмӕй та дзы цы рауайы? Иуӕй, сӕрмагонд службӕтӕ сыгъдӕг ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, иннӕмӕй та, кӕй сыгъдӕг кӕнынц, уыцы бӕлӕсты къалиутӕй бырондӕттӕ равзӕры. Уалдзӕг ралӕууыд ӕмӕ уынгты бӕлӕсты къалиутӕ зӕхх бамбӕрзтой. Нӕ, нӕ, ницы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд, кӕд бакастӕй афтӕ зыны, уӕддӕр. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ кӕнынц уалдзыгон бӕлӕсты къалиутӕ лыггӕнӕн куыстытӕ. Алы службӕйӕн дӕр ис йӕхи хӕстӕ. Бӕлӕстимӕ ахӕм куыст кӕй кӕнынц, уый дӕр хорз у, фӕлӕ сӕ фӕстӕ фистӕг цӕуджыты ӕмӕ фӕндӕгты алыварс къалиутӕй обӕуттӕ кӕй ныууадзынц, уый цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Адӕм цъиутӕ не сты, сӕ сӕрты атӕхын сӕ бон нӕу, фӕндагыл та къалиутӕй ацӕуӕн нӕй. Ацы уынгы афтӕ чъизи у. Зато дорог фӕндаг нӕ бӕззы, стӕй ацы бӕлӕстӕ ныххырхтой. Ӕмӕ сӕ ласӕг нӕй, сывӕллӕттӕ бабырынц кустыты быны, спичкӕтӕ судзынц, цыдӕртӕ кӕнынц. Уже нӕхъӕн мӕйӕ фылдӕр бӕлӕстӕ ныссастой ӕмӕ сӕ афтӕ ныууагътой. Мӕнӕ ахӕм дуканийы размӕ сӕхӕдӕг ӕхца бафыстой ӕмӕ сӕ аласын кодтой. Дарддӕр мах нӕ зонӕм ацы хабӕрттӕ, фӕлӕ ацы сывӕллӕттӕ та исты куы рцӕуа, уӕд та ралидз-балидз кӕндзысты. Уӕвгӕ адӕм ахӕм куыстытӕ растыл нымайынц, хъӕуынц. Фӕлӕ сӕ фӕстӕ рацыд цалдӕр къуырийы кӕй алыг кодтой, уыцы къалиутӕ та раздӕрау сӕ бынӕтты. Ласӕг сӕ нӕй. Ам та фӕзыны дыккаг фарста дӕр. Ӕдзӕсгом ӕмӕ зивӕггӕнаг адӕм сӕхицӕн зын нӕ кӕнгӕ сӕ бырон баппарынц къалиуты обӕуттӕм. Афтӕмӕй сӕ бырондӕттӕ рауайы. Ӕмбырд сыл кӕнынц куыйтӕ дӕр. Бӕлӕсты сӕртӕ лыг кӕныны хъуыддӕгтӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы аивдзинады ӕмӕ цъӕхфӕлысты управлени, стӕй Севкавказэнерго. Сӕ куысты нысан алыхуызон, фӕстиуджытӕ иухуызон. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбарын кӕнынц, ныртӕккӕ горӕты уынгты цы уавӕр сывзӕрд ӕмӕ цы бӕлӕсты къалиутӕ хъыгдарынц адӕмы, уым аххосджын энергетиктӕ сты. У них есть право Электрон тыхы телтӕ зайӕгойтӕм, бӕлвырддӕр зӕгъгӕ та, бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕм сты, уым энергетиктӕм бӕлӕсты къалиутӕ лыг кӕныны бар ис. Фӕлӕ рауайы афтӕ, ӕмӕ кӕм техникӕ нӕ фаг кӕны, кӕм ӕвналӕнтӕ цыбыр сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕстӕ афоныл ӕмӕ тагъд нӕ бафснайынц. Домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ бырон хъуамӕ аласой ӕртӕ-цыппар къуыримӕ. Мах дӕр архайӕм, ацы фарста тагъддӕр иуварсгонд куыд ӕрцӕуа, ууыл. Уавӕр ӕнӕзонгӕ нӕу Севкавказэнерго-йы дӕр. Фидарӕй зӕгъынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуыддаг банывыл кӕндзысты. Ацы фарстайӕн ис ӕрмӕстдӕр иу дзуапп – не ххӕссӕм. Алы аз дӕр бирӕ бӕлӕстӕм базилӕм, бирӕ алыг кӕнӕм. Алы бон дӕр дыууӕ машинӕйы кусынц, лыггӕгтӕ ласынц. Хӕстӕгдӕр бонты бӕлӕсты сӕртӕ лыггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзыстӕм ӕмӕ уӕд иууылдӕр бавналдзыстӕм ӕфснайынмӕ. Уӕдмӕ та уал горӕты цӕрджытӕй чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, чи та йӕхӕдӕг ӕфснайы йӕ хӕдзары алыварс. Томайты Алана, Зыхъуаты Жанна, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.